Salut dir léif Leit, ech hunn decidéiert ech huelen iech haut mat. Et ass en ultra gäilen Dag, et ass moies fréi 8 Auer. Op alle Fall sinn ech grad zu Waasserbëlleg an ech muss op Esch fueren. Elo fuere mer erëm zeréck. Ech reese gär, ech schaffen, ech studéieren. Ech wäert iech elo déi nächst Zäite mathuelen. Op Reesen, op Vakanzen, och duerch mäin Alldag. Doheem ukomm, muss geschafft ginn, dat heescht ech muss elo d'Wäsch maachen. Guer keng Hexerei, einfach alles ran. Déi dote Kleeder, dat ass alles egal am Fong, kann einfach alles ran. Zou de Buttik, un den Déngen, ech maachen ëmmer Mix an dann Start. Elo gëtt d'Kichen nach geraumt. Klengen dono, ok, alles clean, Poubelle goufen erausgebruet, d'Spull ass gemeet, d'Spullmaschinn ass am gaangen, ok, eng Kéier alles bësse propper gemeet an da gesäit dat hei alles schonn e bësse besser aus. Sou, op alle Fall frësch geduscht, da gesinn d'Hoer och net méi sou schlëmm aus wéi de Moien. Dir gesitt, d'Kamera wou ech kaf hunn ass eng RX 100 V7. Zwar mécht, also ech fannen d'Qualitéit ass ultra gutt. Wéi gesot, ech üben nach alles, dat ass nach alles nei an voilà, mee ech si schonn richteg zefridde mat där Quali. Also se bleift déi ganz Zäit fokusséiert, egal wéi no, wéi wäit ech ginn. Sou, Work Session ass fäerdeg. Firwat maachen ech dat Ganzt? U sech well ech en Hobby brauch. Also déi lescht 3, 4 Joer hunn ech mech am Fong just mat esou Finance Stuff meng Zäit verdriwwen. Ech op Youtube Finance Videoe gekuckt, vu bis alles, vun investéieren, Trading, alles hunn ech mer alles e bëssen ugekuckt. An elo hunn ech d'Gefill, ok, dat Spill hunn ech e bëssen esou duerchgespillt, wat fir mech déi wichteg Saache waren. An elo brauch ech iergendeppes Neies, iergendeppes, wat mech erëm catcht, wou ech nei Saache léieren am Fong. An dofir sinn ech dann op Videoen a Foto, Videografie, u sech méi Skills léieren, dat heescht wierklech Video schneiden, Fotoe maachen, Foto beaarbechten, Storytelling, ech wëll déi Skills léieren. An niewebäi ginn ech nach schaffen an enger Primärschoul. Da komme bësse Suen eran, well déi Sue brauch ee wann ee reese wëll, wann ee Suen investéiere wëll, verstitt der. Sou, mir hu elo 4 Stonne geschafft. Elo muss ech den Auto prett maachen, well e Méinden ginn ech a meng Frëndin an Éisträich campen. Dat ass deen doten Auto, dat ass e Renault Clio vun 2014 oder 13. Knapps 200.000 Kilometer, war scho mat mir am Schwarzwald, an Norwegen bis erop an d'Lofoten, Schweden. War mat mir och schonn an Nordfrankräich. Säit neistem hu mer och en Daachzelt. An jo, elo muss ech den Auto prett maachen. Ech hunn nach e puer Deeg fir alles prett ze maachen, dat heescht ech muss nach e puer Saache maachen. Sou gesäit et elo am Moment aus. Mir hunn hei e puer Saachen, hei sinn éischter e puer Saache fir ze kachen, Dicher, nach méi Dicher, ech soen iech et huet een ni genuch Dicher. Hei ass e bësse méi rough Saachen. Dann hutt der hei nach eis zwee Still, dat ass eng Kéier menger Frëndin säin, dat ass eng Kéier mäin. Dann hu mer hei e Schlofsak. Do gesitt der nach ganz e bëssen, dat ass e Bidon, do passe 25 Liter dran. Dat suergt eemol dofir, dat mer genuch Waasser hunn, éischtens fir ze kachen a fir ze drénken, domat mer net all Dag op e Camping mussen. Wollt awer haut op alle Fall mol ufänken, domat ech déi nächst Deeg nach weider ka maachen. Sou, ech hu mech elo nach e bëssen amuséiert, e bëssen Fotoen ze editéieren. Ech hu elo scho puer Saachen hei verstanen, zum Beispill dat een hei, wann een op Legacy dréckt, dat dann d'Bild direkt e bësse méi saturéiert ass an dat een dann hei d'Midtones e bësse kann erop man an hei d'Highlights däerf een awer och net abuséieren, well soss gëtt dat alles schonn iwwerbeliicht. Ech muss nach villes léieren. Sou, elo gëtt Zäit fir de Kuerf ze paken. Um Parking ukomm, ech huele lo mäi Kuerf an da gëtt Handball trainéiert. Sou, den Training ass eriwwer, et ass elo 10 Auer 20, frësch geduscht, elo fuere mer heem. Dann nach eppes iessen, well ech hunn nach näischt giess. Elo maan ech mer eng Tiefkühlpizza. Ganz wichteg op der Tiefkühlpizza, klengen Hack, ëmmer nach e bësse Kéis drop. An et huet een ni, ni genuch Kéis. Hopp, an ran domat. Sou, Pizza ass fäerdeg. Nach e klengen Hack, d'Salami ëmmer ëmdréinen, well ënnert der Salami ass ultra vill Hëtzt a wann der do dra bäisst, verbrennt der iech komplett de Mond. Nach eppes wat ech gäre man, bëssen Hunneg. Geet ëmmer. Ok. Bëssen Hunneg. An fir nach e klenge Spice. Voilà. Sou, bon, ech hun eng erwëscht um Training, ass mer grad opgefall am Spigel, klenge bloe Fleck, c'est pas grave, op alle Fall ech soen iech Merci dat der iech de Video hei ukuckt, ech amuséiere mech muer deen ze schneiden an dann kucke mer wat dobäi erauskënnt. Schneiden hunn ech och nach ni sou richteg gemeet, also Video schneiden, dat heescht À voir. Op alle Fall, wann et Iech gefall huet, schreift mer e klenge Kommentar, loosst en Abo do an da gesi mer eis nächst Kéier.